asong lo, kami pen lungdung pen nangkarjap dun chinglu, itum pini labangso pherangke amei kepha, itum pherangke klem abang korte itum apot te mana chetong thek apot. Lasi itum ahin mana itum aphan choro pajirlo. Si itum pini labangso pherangke amei kepha nangkok alam ke abangke kadokave chini-iklo. Karbi Anglong along lapuson kedamtang apor sitame along along kachesong pen chenglok. Labangso PGR VGR aputhak apot Council atum pini arni anta labangso eviction PGR VGR. Si lalo president aphan nangkok alam ke abangke nelitum non kevangji tarik 9 lapen ke tarik 11 an, tarik 19, 10, 11 arni an itum Dongkamukam circle along labangso PGR VGR aputhak apot safe and decoration labangso kachesong panu pon-ikji. Si Karbi Anglong arat aphan kachiningri alam ke abang labangso kachesong do, kadokave Karbi Anglong arat do-an ketheng ding pen sarpi sarpo pen chenglok labangso amei along nangchetongdun pen ke abang nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ke nelitum song di kaprek kaprek asong do. So, song nelitum kachiningri alam ke abang ke lang si angton pen alam, bo pinan alam dolang kepu alanglitum ahin, Nisong Rongphar pen kepu Angtong Ingti alanglitum ahin pensi paklang pon-ikpo. Si neli pen alanglitum ahin apot pon-ikpo. Langthom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masa dak mei padoponpo sit-in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang pen chenglok dak nithom apharman ke dak chesongpo. Tame halaso kachesong abang ke dak Dongkamukam along dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Hanahok along tin kona town area punoi dak ahavar lo pangtheksi kososo constituency ma hala abang ke constituency pulang lo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi kedim ke along an abang ke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abang ke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abang ke kapameme ke aphan abang ke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abang ke isi kachesong angthun abang ke lapusi padambompo. Non non penang an asongja atum pen itum kachingki kachethan kachinglai do. Karbi Anglong penang asongja atum do theme konane kachingki kachethan asapso kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevangji lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevangvepo alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapacheton apot abangsi non along abang asapso apor abang enik chetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anutin ta labangso kachesong kopilo kamanpo ke, keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mane chesongse lo ma pu halason alamsi penang klang tame laso kachesong ke la kesangse lapen chunche tik abang kesangse lapen chunche tik abang ke pusi arjap tipo lake nelitum det kalilo. Karbi Anglong arat do-an atum an ke anutin along labangso karjap nangji arpu abang ke anutin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche keliling dokok pulote nanglitum nangpakengdun kethe kachini aphuthak ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong aso aphan phanangji pute Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang, arjap sinang pu halabangso kapathe apot abangsi Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halaso angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan phanangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpudun do apotsi alanglitum aphan choro lapuson apakengdun apot alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo. Lasi laso along abang kevangji lang along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong aphan tang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman ateng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke hele penang aperang perung e, kitur kesang e ketheng e kechok halaso nang kachesong arni ilitum aso arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni 15 itum piang pilo, hala ni 15 angbong Council atum angbong jasemet pet abang ke alanglitum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abang ke hala dak aron re pen kedo alongle along abang ke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nanglitum biri ingkai noi ingkai ke noi, nelitum kachini abang ke halaso alongle free land along abang ke alanglitum ahin pen abang ke tongsokot pen kopine scheme dengnoi, kopine sondak dak thengpi rongpi punoi jatno hadak alanglitum klemdun. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje tap, hala ke kethekdakde alam si alangtum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji athe kopi apot ma, ilitum along trading license ka-cancel pu ajakong kedo, lake kadokave chini, lake ilitum aron along ketokdak laso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers pu tangte kosonsi non ado voter list amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alanglitum free hand mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list along amen dobom, lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suli ake hai Tuliram Ronghang pusi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo, jongsi ni krepho angbong si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong abang puthot ingthur nangkokpo, lapen kechesong aphan ke kam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo idon kepleng thupo, tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningjerong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along council advocate tong attend unde done ba arjap mite do, halaso abang ta pini klardak nanglam paklangkle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphan si non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron re pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along tame adak abang ke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphan si kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abang ke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglong aso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abang ke rong rup nangkilu tame pangthek nangji, lapen kachesong angthun along ansose karjap pen arong chipi aphan abang ke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prongset areng huki so men jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok ti dodi. Karbi atum sok pulo me kecho asonsi alomso chesong pen mepchok titi, alomso chesonglo pen milidet titi, alomso do bang keche kebe so ke bang lalos nangkangnek choi non ilitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abang ke oke, Karbi atum ke alomso ta pherepik, alomso kachesong ta ke sangrup titi pulo si bang nangkangnek choi nangji puthot atum si non nangkangnek choi atum si gong pasi. Jasemet pet abang ke laso PGR kachesong alongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo, lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor kemen kacheber seroi, hala pen anparta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong jongsi un-edet pune mo ke bang ilang porwang. Akaprek kachesong along abang ke ilitum kengkam chejor reji hala bangso ajakong kachepharang bang sungkung hangjangpo. Por bangsi anuttin ta laso abang ke matha parsik abangsi jasemet pen choningri-iklo. Lapen anpar abang ta laso akachesong abang ke non ilitum jasemet pet abang ke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abang ke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi dopo ne labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abang ke rat pen lapusi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan nangcheparjuponpo. Lasi anuttin ta songjapo songjapi saisilo pusi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. Ini abdi tunggal choro pajirlo. Pini mahat apu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abang ke non la Chiti achiklo mate September achiklo, non la niphai sirkep, kep, kre-isi, la nithom abang ke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingni thip pen PGR, VGR aphuthak kachesong patuponji la nithom sirkep, kep, kre-isi. Lasi kechengsi alam abang ke pini Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la sirkep, kep, kre-isi la nithom along abang ke nangtum cherap cheto abang dovek nangji, song party dhorom hala chipu chijong chipin pen ladak cherap cheto nang. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulotangte arnisi do pen puthot ahem asai pen chepatak nang pusitame dam ta chok seta la nithom angbong pen arnisi ma arnisi di nangdodun an ta chok ke rat det aphan chiningri abang nang. Seta, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum an abang dak si dopo la nithom abang cho kejun pen kechenglo kopima la nithom an abang ke cheterek pen seta Dongkamukam Circle Office atheng si do. Lasi kopi ajoine si laso a PGR, VGR aphuthak akachesong abang angthun ingthun nangkok ma pu jongsi komatne karju abang do pulotangte kachini nang abang lahelo. PGR, VGR aphuthak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abang ke rat det chehok pulo, ke ba ke mephri pu abang lo, aning arong kata. Lasonsi kadokave ta aning arong lo. Voiphit sita non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape iri chitudun nangpo, chetereng nangpo pu labangso notice alo pidet aphi sita, ha arni apor jut-et aphi sita non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklim nangpo ma? Ma chesong lang ke? Hala abang charju sina. Komat ne chesong ta ning dokde, hala ne chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det itum laso abang charju sina. Lasi lapu kachikhinde lok pulo tangte neliphan ta phan pharo ne ning dokdelo. Komat nephan ta 100% ne ning dokdelo. Seta pulo Karbi atum ta aphan jelo la munpho, la ri munpho ta chingdonde, la chingdonde sita, la chingdonde pin sita, laso ari pensi an churum bomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Chetonpet ti un-elo. Seta la ri hong si do nangkok la munpho. Laso thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining aklong pen kamatha jongsi do pulo tangte, laso kachesong do nangkokpo, chun nangkokpo kente. Lasi rat det aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam matha thepin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la eke matha thep la chok-i. Lahelo. Ila hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbom nang. Ante dak matha sinang. Halatum aphan katerekji ma, mane kangthurji ma? Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katerekji ma, katerekji ma, kapachingthurji ma? Halaso abang lam peklar. Jongsi terekpo pulo tangte kopisi dak pachingthur bom nanglang? Kopisi business avarsai kipi bom nanglang? Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulo tangte kopisi dak sai pati kibom nanglang? Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan, PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council le peklar tha. Seta non amat ilitum kachini abangke katerekji aphan aning hanghe, lasi kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Rongphar asangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai ning puke Karbi Anglong along bang chok inut nat amonit ta ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai ning puke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthan petsi dak beha bepar keklem. Sai katiki ington. Asong lo, kami kami lulung kan angkal jam pun, chunduk, chunduk ini dah masuk, kerangkeng mai kepha, itum, kerangkeng klem bang korte, itum akorte mana chitong, hega pot, rasi itum mahin mana itum han, dolo pa jiri lo. Si itum pini labangso, kerangkeng mai kepha nangkok, alam ke bangke, kadokave chini lo. Karbi Anglong along lason kedamtang apor sitame along along kachesong pen chenglok. Labangso PGR VGR aputhak apot council atum pini arni anta labangso eviction PGR VGR along le Karbi Anglong arat aphan, pachini aphan si itum labangso press meet ha. Si lalo press meet aphan alam ke bangke itum non kevangji tarik 9 lapen ke tarik 11 an, tarik 19, 10, 11 an yang itum Dongkamukam circle along, labangso PGR VGR aputhak apot, safe and devolution labangso, kachesong panu pon nangji. Si Karbi Anglong arat aphan, kachiningri alam ke bangke labangso, kachesong ahut kadokave Karbi Anglong arat do-an kepeng ding pen sarpi sarpi pen chenglok. Labangso, amei along nangchetongdun pen ke bangke itum Karbi Lo Charli Asong lapen ke itum dak, song, song, song di kaprek kaprek asong do. So, song itum kachiningri alam ke bangke lasi angton pen alam, bo pinan alam do bangke pu alanglitum ahin, Nisong Rongphar pen pu angton di alanglitum ahin pensi paklang pon di ko. Si neli pen alanglitum ahin pen apot di pon di. La nithom aphan bangsi itum dak Dongka, revenue circle along masa dak mei padobonpo sit-in demonstration. Hadaksi kecho kejun kesang pen chenglok dak nithom apharman ke dak chesongpo. Tame halaso kachesong abang ke dak Dongkamukam along le dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Hanahok along tin konat town area punoi dak ahavar lo pangtheksi kososo constituency ma hala abang ke constituency pulang lo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi kedim ke along an abang ke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abang ke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abang ke kapameme-de aphan abang ke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abang ke isi kachesong angthun abang ke lapusi padambompo. Non non penang an asongja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang asongja atum do themi konane kachingki kachethan asap suka che kahelo ajoine pen kachesong along klam kevang di lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ke atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevangvepo alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapacheton apot abangsi non along abang asapso apor abang ke chetlo. Karbi Anglong arat abang ke thurpak sa anuttin ta labangso kachesong kopilo kavanpo ke, keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mane chesongse lo ma pu halason alamsi penang klang tame laso kachesong ke la kesangse lapen chunche tik abang kesangse lapen chunche tik abang ke pusi arjap tipo lake nelitum det kalilo. Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along ta labangso karjap nangji arpu abang ke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche keliling dokok pulote nanglitum nangpakengdun-oi, kethek kachini aphuthak ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong aso aphan pha nangji pute Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang, arjap sinang, halabangso kapathe apot abangsi Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halaso angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan pha nangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpudun do apotsi alanglitum aphan choro lapuson apakengdun apot alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo. Lasi laso along abang kevangji lang along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong aphan tang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman apeng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chenglo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke hele penang aperang perung e ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abang ke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abang ke hala dak aron re pen kedo alongle along abang ke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nangtum biri ingkai noi ingkai ke noi, nelitum kachini abang ke halaso alongle free land along abang ke alangtum ahin pen abang ke tongsokor pen kopine scheme dengnoi, kopine son dak dak thengpi rongpi punoi jat no hadak alangtum klemdun. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje ta, hala ke kethek dak de alam si alangtum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji athe kopi apot ma ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo lake kadokave chini lake ilitum aron along ketok dak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers pu tangte kosonsi non ado voter list amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alangtum free land mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list amen dobom. Lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suri akehai Tuliram Ronghang masi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo jongsi ni krepho angbong si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong nang puthot ingthur nangkokpo lapen kachesong aphan kengkam chejor nangkok lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo idon kepleng thupo. Tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopi advocate tong attend un-edet done ba arjap un-edet done halaso abang ta pini klardak nanglam paklangkle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron re pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along tame adak abang ke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abang ke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglongso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abang ke tame, rong rup nangkilu tame pangthek nangji, lapen kachesong angthun along ansose karjap pen arong chipi abang ke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prungset areng huki so men jongsi chunchedet pulo tangte, laso kachesong akaprek kali, Karbi atum sok pulo me kecho asonsi alomso chesong pen mepchok titi, alomso chesong lo pen mili det titi, alomso do bang keche kebe so ke bang lalos nangkangnek choi non nelitum aphan. Neliphan nangkangnek choi abang ke oke, Karbi atum ke alomso ta pherepik, alomso kachesong ta ke sangrup titi pulo si bang nangkangnek choi nangji puthot atum si non nangkangnek choi atum si ong pasi. Jasemet pet abang ke laso PGR kachesong alongsi chunchedet, lapen leledet, lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo, lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor tipen kacheber seroi, hala pen anpar abang ta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong alongsi un-edet pune mo ke bang ilang porwang. Akaprek kachesong along abang ke ilitum kengkam chejor ale ji hala laso ajakong kachepharang tung hangjang ko matha parsik abangsi jasemet pen choningri lo. Lapen anpar abang ta laso akachesong abang ke non ilitum jasemet pet abang ke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abang ke Phuloni circle along dopo, lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi do pune labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abang rat pen apotsi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan cheparju ponpo. Lasi anuttin songjapo songjapi saisilo apotsi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo, lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. Abdi tum don choro pajirlo. Pini menghat apu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abang ke non la Chiti achiklo mate September achiklo. Non la niphai sirkep, kep, kre-isi la nithom. Thak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abang ke radet chehok lolo, kepate amek kri abang lo, aning arong kata. Lasonsi kadokave ta aning arong lo. Puvoiphit sita non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape iri chituduk nangpo chetereng nang bangso notice alo pidet aphi sita, ha arni apor jut-et aphi sita non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklim nangpo ma? Mo satu sina. Komat ne chesong ta ning dokde, hala ne chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det ilitum laso alam satu sina. Lasi lapu kachikhin lok pulo tangte neliphan ta phan pharo ne ning dokde lo. Komat nephan ta 100% amonit ning dokde lo. Seta pulo ilitum ason kaprek alam matha thepin pen PGR, VGR along katerek katharli abang ke chunvek nangji pu la eke matha thep la chok ini. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amuhet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponsi amat hai Tuliram Ronghang pin Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pothe abang ke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak matha sinang, halatum aphan katerekji ma, mane kangthurji ma? Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katerekji ma, kangthurji ma? Katerekji ma, kapachingthurji ma? Halaso abang lam peklar tha. Jongsi terekpo pulo tangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang? Kopisi business avarsai kipibom nanglang? Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulo tangte kopisi dak sai pati kibom nanglang? Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan, PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council pen peklar tha. Seta non amat ilitum kachini abang ke katerekji aphan aning hanghe, lasi kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Ronghang asangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai ning puke Karbi Anglong along bang chok inut nat amonit ta ningje ser hang ser abang ave. Biri ingpai ning puke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthanpet si dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi kaningje. Sai katiki ington nangji pusi dak kaningje. Pini dak Asong lo, kami kami lungdung pen nangkarjap atum, chinglu, itum pini labangso pherangke amei kepha, itum pherangke klem abang korte, itum akorte pen nangchetong thek apot, lasi itum ahin pen itum aphan choro pajir itum. Si itum pini labangso pherangke amei kepha nangkok alam ke abangke kadokave ta chini-iklo. Karbi Anglong along lapuson kedamtang apor sitame along along kachesong pen chenglok. Labangso PGR VGR aphuthak apot council atum pini arni anta labangso eviction PGR VGR along eviction klem damde labangso aphuthak apot si pini. Pini Karbi Anglong arat aphan pachini aphan si itum labangso press meet ha. Si lalo press meet aphan nangkok alam ke abangke itum non kevangji tarik 9 lapen ke tarik 11 an, tarik 19, 10, 11 arni itum Dongkamukam circle along labangso PGR VGR aphuthak apot sit in demonstration labangso kachesong panu pon-ikji. Si Karbi Anglong arat aphan kachiningri alam ke abangke labangso kachesong ahut kadokave Karbi Anglong arat do-an ketheng ding pen sarpi sarpo pen chenglok labangso amei along nangchetongdun pen ke abangke itum Karbi Lo Charli Asong lapen ke itum song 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 di kaprek kaprek asong do. So song pen itum kachiningri alam ke abangke lasi angton pen alam, bo pinan alam do abangke pu alanglitum ahin, Nisong Rongphar pen pu angton di alanglitum ahin pensi paklang pon di po. Si neli ahin pen alanglitum ahin pen apot di pon di. La nithom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masa dak mei padoponpo sit in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang pen chenglok dak nithom apharman ke dak chesongpo. Tame halaso kachesong abangke dak Dongkamukam along le dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pali dam-etpo. Hanahok along tin konat town area punoi dak ahavar lo pangtheksi kososo constituency ma hala abangke constituency pulang lo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi kedim ke along an abangke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abangke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abangke kapameme pameme je aphan abangke nelitum ahin pen ke pali dam-etpo lapen hadak abangke isi kachesong angthun abangke lapusi padambompo. Non penang an asongja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang asongja atum do theme konane kachingki kachethan asapso kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevang di lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ke atum ta do. Lasi hala kevangji alam kevangvepo alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapachetong apot abangsi non along abang asapso apor abang enik chetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anuttin ta labangso kachesong kopilo kamanpo ke. Keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mane chesongse lo ma. Pu halason alam si penang klang tame laso kachesong ke la kesangse, lapen chunche tik abang kesangse, lapen chunche tik abang ke pusi arjap. Tipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along labangso karjap nangji arpu abang ke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche keliling dokok pulote nanglitum nangpakengdun kethek kachini aphutung ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong aso aphan pha nangji pute Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang, arjap sinang, halabangso kapathe apot abangsi Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halaso angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan pha nangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpudun do apotsi alanglitum aphan choro lapuson apakengdun apot alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo. Lasi laso along abang kevangji lang arni along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman apeng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke hele pen nang aterang terung, ikitur kesak, iketheng, ikechok halaso nangkachesong arni, ilitum ason arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labangke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong Council atum angbong jasemet pet abangke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abangke haladak aron ri pen kedo alongle along abangke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abangke nanglitum biri ingkai noi ingkai ke noi, nelitum kachini abangke halaso alongle free land along abangke alangtum ahin pen abangke tongsokot pen kopine scheme dengnoi, kopine son dak dak thengpi rongpi punoi jatno hadak alangtum klemdoi. Lapen anpar abangke alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chipu. Same hala abangke lam bai lake lam kaningje ta, hala ke kethekdakde alam si alangtum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji athe kopi apot ma, ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo, lake kadokave ta chini, lake ilitum aron along ketok dak halaso abang dolo. Lapen anpar abangke illegal encroachers pu tangte kosonsi non anta voter list amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alangtum free land mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list amen dobom, lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suri akehai Tuliram Ronghang pusi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo, jongsi ni krepho angbong si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong abang puthot ingthur nangkokpo, lapen kachesong aphan ke kam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo idon kepleng thupo, tame non anta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along council advocate tong attend unde done ba arjap unde done, halaso abang ta pini klardak nanglam paklangkle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron re pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along tame adak abang ke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abang ke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglong aso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abang ke rong rup nangkilu tame tangthek nangji lapen kachesong angthun along ansose karkap pen arong chipi aphan abang ke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prongset areng huki so menong si chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok ti dodi. Karbi atum sok pulo me kecho asonsi alomso chesong pen mepchok titi, alomso chesonglo pen milidet titi, alomso do bang keche kebeso ke bang lalok nangkangnek choi non ilitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abang ke okay, Karbi atum ke alomso ta pherepik, alomso kachesong ta ke sangrup titi pulosi bang nangkangnek choi nangji puthot atum si non nangkangnek choi atum si gong pasi. Jasemet pet abang ke laso PGR kachesong alongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor kemen kacheber seroi, hala pen anpar abang ta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong alongsi un-edet pune mo ke bang ilang porwang. Akaprek akachesong along abang ke ilitum kengkam chejor reji hala bangso ajakong kachepharang abang sungkung hangjangpo. Apot abangsi anuttin ta laso abang ke matha parsik abangsi jasemet pen chuningri do. Lapen anpar abang ta laso akachesong abang ke non ilitum jasemet pet abang ke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abang ke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok ano ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi do pune labang pleng-etlo pulo tangte akaprek akachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abang ke rat pen apotsi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan nangcheparju ponpo. Lasi anuttin ta songjapo songjapi saisilo apotsi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. Ke abdi tum don choro pajirlo. Pini menghat apu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abang ke non la Chiti achiklo mate September achiklo. Non la niphai sirkep kep